Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami peserta Latsar CPNS Kementerian Kesehatan tahun 2022, Angkatan 2 Kelompok 4, Sub Kelompok 1 beranggotakan 5 orang yang terdiri dari saya sendiri, Citra Rahmadini, kemudian teman saya Ilma Rihadatul Aisy, Bosalita Oktavia, Gelvin Ranggatanari, Wahyu Hidayat, akan menampilkan video promosi kesehatan tentang etika batuk. Selamat menyaksikan. Kok Bapak batuknya seperti itu? Ya tiba-tiba nih batuk aja begitu. Papa kalau batuk kan suka mulutnya begitu. Emang gimana? Batuk itu ada aturannya. Ya. Ini teman teteh ada bikin video, ada buat video tentang etika batuk. Nah Iya. itu sumbernya langsung dari Kementerian Kesehatan. Iya. Jadi sudah pasti benar informasinya. Coba lihat. Kita lihat videonya. Teman-teman tahu nggak apa itu etika batuk? Yuk kita simak penjelasannya. Etika batuk dan bersin adalah tindakan yang dilakukan untuk mencegah terjadinya penularan infeksi saat batuk atau bersin. Etika batuk dan bersin ini dilakukan tidak hanya di fasilitas kesehatan, tetapi juga di sekolah, di kantor, pusat keramaian, maupun di rumah. Ada beberapa langkah dan cara untuk melakukan etika batuk dan bersin yang benar. Yuk disimak teman-teman, ini dia 5 etika batuk yang baik dan benar. Yang pertama yaitu menggunakan masker. Yang kedua, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Yang ketiga, tutup mulut dan hidung dengan menggunakan tisu. Yang keempat, membuang tisu yang telah digunakan di tempat sampah. Dan yang terakhir yaitu membersihkan tangan dengan mencuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir serta dengan teknik yang benar. Nah, itu dia tadi etika batuk yang baik dan benar. Semoga dengan video promosi kesehatan kami ini dapat teman-teman mengerti dan teman-teman implementasikan dalam kehidupan teman sehari-hari. Adapun referensi-referensi video terpercaya lainnya dapat diakses di portal Kementerian Kesehatan melalui link promkes.kemkes.go.id. Di sini, Ibu, Bapak, dan teman-teman dapat mengakses video-video mengenai kesehatan seperti Germas, Gerakan Masyarakat Hidup Sehat. Sekian dari kami, terima kasih. Nah, etika batuk itu seperti itu, Pak. Oh seperti itu. Insya Allah lain-lain kali kalau batuk lagi akan mencontoh seperti video itu.